Azul fell-awen i teffer teqbaylit, aṭas akkaki n udmawen, d ulaqar ad ten-issinen Yiqbayliyen, maca ahat ur nesɛi ara ttawilat i wakken ad t-id-nesban. Mačči aṭas i yellan akkaki am netta, d yiwen unebgi akken yessewhamen aṭas, aṭas, ɣas ulamma iɛedda-d yakan, nesɛedda-t-id yiwet n tikkelt kan aseggas-aya, mi d-iruḥ ad akka ar Montréal. D amedyaz, tamedyazt-ines, daɣen d amaru yettaru, yurar ungalen, mi d-iwwi lwelha ɣur-s, d tamuɣli i yesɛa ɣef tudert, d tamuɣli tafelsafit. Ahat ancekki nxuṣ nekni di teqbaylit, i wakken ad d-nesbeggen imdanen i t-yecban. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, wagi d Ḥmed At Tudert. Azul fell-ak, a Ḥmed. Azul a Mass Racid. Ḥmed At Tudert, d mmi-s n At Yettura, lɛerc At Yettura i d-izgan Iferḥunen. Ḥmed At Tudert, wi yufan ad d-tiniḍ d acu i yura, d ansi-t, d anwa-t ar taggara. Ḥmed At Tudert, akka. Ɛemmdeɣ i yiman-iw ur d-neṭqeɣ ara. Rjiɣ ar d-yeww lexrif, akken qqaren. Akken bac akka ad yečči. Ihi uriɣ, tabaɛeɣ d acu i iḍerrun ɣur-neɣ s Leqbayel. Tin i tebɛeɣ merra d awal. Awal amek i t-qqaren deg inejmuɛen n taddart. Yakk di taddart, yakk gar-aneɣ nekni, mi ara nettmeslay wway gar-aneɣ. Tigad-agi-nni ayen yeswehmen, yeffeɣ-d deg-i yiwen, akkagi dɣa tameslayt, awal. Qqareɣ-as awal ɛziz ɛuzz-it. Awal d tudert n lebda ɛbed-it. Awal tazmert-is meqqret, yezmer ad yerr aɣersiw am umdan. D awal akk i ɣer teqqen. Lhiɣ-d s ccɣel-agi-nni, i awal anda i yella, atan ɣer yimdanen. Imdanen-agi yakk d imukan ideg ttidiren. Yakk d tudert-nsen. D awal i ten-isselḥuyen, d awal i s-ttneqqilen di lɛeqliya, ula deg umkan ɣer wayeḍ. D awal ara k-yawin seg umkan ɣer wayeḍ. D awal i yi-d-iwwin si tmurt ɣer lɣerba. U d awal ay yawin ɣer tmura. Tura ma akka-gini, ad nteddu ɣef Lḥesnawi-agi, ad neqqar d acu? D awal i ɣ-yettawin. Bac ad nemmeslay ɣef urgaz-agi. U ayen i izedɣen deg urgaz, deg umdan, d awal kan. D awal. Ça veut dire keččini ɣur-k, bac ad nbaddal tiktiwin, Ḥmed, parce que ilaq ur tettḥeṣṣuḍ d akken Ḥmed mi t-id-mlaleɣ, yettwehmi-yi akken i yecban, acku yefka-yi-d kra n tmuɣliwin, ur twalaɣ ara. Meẓyan Keẓẓar yeqqar-ak belli taqbaylit tuɣ-it aṭas, aṭas, acku ur nesɛi ara les concepts i s nezmer ad nehder, tussna tafelsafit, maca Ḥmed, mi d-yettmeslay, wehmeɣ, wwi-d awal, awal yettawi-d wayeḍ ɣef ddin. Ddin, iqbayliyen neɣ imaziɣen s umata, si zik, ttabaɛen kan tidyanin d-yettruḥun si tmura nniḍen, si iɣerfan nniḍen, ama d tamasiḥit, ama d tineslemt, ladɣa 14 lqarun aya. Tenniḍ-d, ur s-nsemma ara tadyanit, ad s-nsemmi tamoralit, la moralité. Nezmer ad nmeslay la moralité s teqbaylit, neɣ akka? Nezmer, nezmer. Amedya. Amedya. Ad d-tiniḍ, neɣ msad déjà ɣef Leqran, acu yellan di Leqran? Yella, tella aṭas la moralité, am la Bible, am la Torah, ina. Tigad-agi-nni merra, rsent ɣef wawal-agi-nni. D anhi, ara k-id-inhu. Mi, wac akken ad k-id-inhu, anwa wa ma ara tiniḍ, nhu-yi-d neɣ efk-iyi-d. Ad tnadiḍ keččini tura, a Rebbi-agi qqaren-as yessen kullec, yesɛa kullec. Mi keččini zdat-s, atan ara s-nessutur, ara s-neqqar efk-aɣ-d. Ma yeqqar-ak keččini, ayɣer ara k-in-fkeɣ i keččini, ma d ay yella ur tumineḍ ara yis-i, neɣ ma d ay yella ur tqudreḍ ara, neɣ ur tqudreḍ ara widak i tettidireḍ. Ayagi-nni merra bac ad aɣ-issiweḍ nekni ad nehder d Rebbi, u ad nenfeɛ yes. A Rebbi, ilaq nekni ad as-nini, a Rebbi, ur yelli wamek ara k-nerwel. Uḍhir uffir twalaḍ. Aql-aɣ nedda di ljerra n cciṭan. Tɣurr-aɣ tnefsit. Nenɣa, nexdeɛ, neskaddeb, nuker. Ffɣen-d deg-neɣ leɛyub ur nṣeḍḥa yis-sen. Ur d-necliɛ di llqub, neḍsa ɣef wid fell-aɣ yekkaten. S lexdeɛ i nteddu, s lekdeb i nqeṭṭu. Ayen yelhan yettbin-aɣ-d diri-t, yehwah nettwali-t d taftilt. A nekkni yellan dagi, ur neqqaret ara wah, ayagi ur yelli ara. Axir-aɣ ad d-nqirr uqbel lweqt ad aɣ-ifat. Tewwi-yaɣ-d ad nini, ad neḥmed Rebbi, nerra-d s lexbar ass-a. Neḍmeɛ yir ubrid, neffeɣ deg-s, ɣer-s ur nettuɣal ara. Ihi a Rebbi, aql-aɣ neɣli ɣef ubrid, seg ubrid ɣer ubrid-ik. A wi idumen deg-s, alamma yessaweḍ-aɣ ɣur-k. S ccafuɛa d lmuqila, tqileḍ fell-aɣ dinna. Aru-yaɣ kra nesɛedda, yella-yaɣ d leqraya. Sers-it fell-aɣ d ajerreb, yak nella ur nessin ara. Terreḍ akka textem, nella ur nessin ara. Kra nexdem merra, ma yexṣer, axaṭer nella ur nessin ara. Ammer nessen, tili ur iḍerru akk lexṣara-nni. Ihi, amar ad tiniḍ i yiwen lliɣ ur ssineɣ ara, ad k-d-yefk akk ayen tessutreḍ. Xtareɣ-d ad d-mmeslayeɣ ɣef usentel-agi, acku bɣiɣ ad yili d amedya. Wagi yefka-d kan akka imeslayen n teqbaylit icuban ar Leqran, xaṭer temmeslayeḍ ɣef cciṭan. Cciṭan-agi, c'est un concept idée, c'est le Moyen-Orient, seg Waɛraben, seg Wudayen ladɣa. Ɣas ulamma nekkni ahat di tmetti-nneɣ ur t-nesɛi ara zik cciṭan-agi, akken ur t-nesɛi ara iɣerfan nniḍen yecban les Chinois neɣ les Japonais, ruḥ ɣer dinna, les pays asiatiques, ur sliɣ acu qqaren cciṭan. Keččini tudreḍ-d kan cciṭan parce que tebɣiḍ ad d-tbeggneḍ i Leqbayel belli ma yella d imeslayen n Leqran i ken-iɛeǧben, nezmer ad nexdem imeslayen am yigazen-nni. Wagi d iswi-inek, neɣ akka? Akkagi, akkagi. Cciṭan dagini d timsal n diri. Ma nexdem-itent. Ayen diri, ncudd-it ɣer cciṭan. Ncudd-it ɣer cciṭan. D aya. D wagi, ayen n diri, ruḥen akkit ɣer, nekkni ɣer ɣur-neɣ, cciṭan. D ayen yellan ɣer rrif. Tamsalt-agi n cciṭan, meḥsub ɣer rrif, ɣer rrif i nella. Ur nelli ara deg ubrid iṣeḥḥan. Rrif n ubrid i nella. Ma tenniḍ-as i win d ababat, ad d-iniɣ d ababat, ha? Nekkini d llufan, ad ssutreɣ i baba lḥaǧa. Amar ad ssutreɣ, amar ad s-iniɣ ayen i bɣiɣ d ṣṣeḥ, ad iyi-t-id-ixdem. Ma d ayla keččini teskiddibeḍ fell-as, neɣ tetteffreḍ, neɣ ur k-d-yettak acemma. D baba-k ad k-yini ala. Mais amar ara iḥulfu d tidet i d as-thedreḍ, akken i tella. S-tiniḍ ur ẓriɣ ara, yewwet-ik yiwen, s-tiniḍ yewwet-iyi. S-tiniḍ sruḥeɣ lḥaǧa, tesruḥeḍ-tt. Baba-k-nni ma yewwet-ik ad k-yini ayɣer, ma tesruḥeḍ lḥaǧa, anida, ad iqelleb. Ad iqelleb, ad iqelleb. Xaṭer d tidet, tlaq tidet. D acu kan, ɛni tidet tewɛer. Nekkni ɣer ɣur-neɣ tura, aṭas ara k-iḥettmen, ad k-yini hder tidet, hder tidet. Mi tidet tewɛer, tuddi tettaṭṭafeḍ, tcerkeḍ-tt. Ad k-tewwet, ad k-tessired, ad k-teẓleg, ad k-tɛiwed. Tidet tḥemmel aṭas tezdeg. Sdaxel-is kan i tzeddeɣ. Kra yumsen s deg-s tetteffeɣ. Tazmert-is meqqret, teznuzuy tettaɣ. Mi d-lul tessaɣ, di lberr tesseɣret. Thellek win ideɣlen, tessekbar win yettakren, tesseḥcam win yeskiddiben, tettak lḥeqq i win t-ikesben. Tagi d tidet. Lǧehd n wawal, yeǧǧa-d teqbaylit, ziɣ tesɛa teqbaylit, maca ur nesɛi ara tagnit akkaki ad d-issufɣen imdanen i k-icban. Ɣas ulamma di tmetti taqbaylit, mumkin umneɣ belli tura zik llan, acu kan tɣum-iten tneslemt, les religions, daɣen wigad i yellan d imeqqranen n ddyanat nneɣ, i iruḥen ɣer Saint Augustin d wiyaḍ, ruḥen mmeslayen s tutlayin nniḍen. Alors, di tmetti taqbaylit neɣ tamaziɣt, neɣ timaziɣin-nneɣ n zik, illa yakk nezmer ad nemmeslay akk ɣef temsal n ddunit s teqbaylit. Ata keččini tefkiḍ-d akka, ma kan ttmeḥsiseɣ, wehmeɣ, wehmeɣ. Kra yellan. On aurait même pu faire notre propre religion. Nezmer, d ayen isehlen. Nezmer, d ayen isehlen. Acu yeǧǧan yiwen am Sliman Ɛazem, neɣ qbel Si Muḥ Umḥend, acuɣer ckenṭḍen ciṭṭaḥ ɣef imeslayen i d-yukan, d acu n ssebba, Aḥmed, ɣef tmuɣli-inek keččini? Ɣef tmuɣli-inu, Iwacu ur nesɛi ara les Spinoza, les Descartes, les, ḥaca wigad ccix, ccix, ccix kan i nesɛa. Beṣṣeḥ. Ttɛawaden-d, nekkini ad ak-d-iniɣ tidet, ugiɣ ad ɣreɣ ayen i yi-d-sɣarayen. Voilà. Ugiɣ. Mlaleɣ-d Mulud Mɛemmri, qeṣṣreɣ yid-s ɣef wayagi. Ẓriɣ yefka-yi-d. Même Muḥemmed Mulud, les poèmes kabyles anciens, iruḥ yelqeḍ-d akk taqsiṭ n Sidna Musa, wigad-nni akk, normalement, Ɣriɣ-as-d les textes, i Dda Lmulud. Les textes. Yenna-yi-d wagini yekka-d dihin. Par exemple, yenna-yi-d wagini Aḥmed, di Afulay i t-id-leqḍeɣ. Yenna-yak-t-id akka? Yenna-yi-d, ih. Ɣriɣ-as-d yiwen. Afulay Apulée. Apulée. Yenna-k Apulée, teɣriḍ Apulée. Xeẓreɣ-t akka, nniɣ-as Dda Lmulud ur ssineɣ ara akk Apulée-agi. Twalaḍ? Ih. 20 leqrun gar-ak d Apulée, c'est le même mode de pensée, hein. Tura mi i d-yenna akkagi, nniɣ-as acuɣer? Yenna-yi-d axaṭer akkagi testelɛab s wawal. Teɣriḍ? Nniɣ-as ur t-ɣriɣ ara. Yenna-d ihi ɣer-it. Dɣa seg imi truḥeḍ ɣer les métamorphoses, les métamorphoses. Imir-nni, aɣyul bu wureɣ. Imir-nni i bdiɣ ttnadiɣ ɣef Apulée d acu i d-ihder akkagi. Waw. Ma mi yeǧǧa, ami teɣriḍ Apulée, iɣalli, imi sɛiɣ imeslayen-agi, nniɣ teɣriḍ Apulée keččini. Nniɣ-as ur t-ɣriɣ ara, yenna-k ihi ɣer-it. Imi teɣriḍ? Asmi i t-ɣriɣ, ufiɣ-d, nniɣ-as, d nekkini i yellan daxel-nni, yeɛni wehmeɣ amek ayen akken i d-yenna, zemreɣ-as s sshala ad t-id-iniɣ. Amek i d-faqeɣ Apulée d Afulay, umi d-yenna les métamorphoses, acḥal ay gra selleɣ i Leqbayel, ɛerḍen ad t-id-sfehmen, ur t-id-sfehmen ara. Les métamorphoses, d acu i yebɣa ad d-yini? D ubxiṣen. Wid ara yettwabexṣen. Sdaxel n livre, ama ara t-iɣer yiwen, ad iqelleb mliḥ tawriqt ɣer tewriqt, tawriqt ɣer tewriqt, ad d-yaf. Wagi yuɣalen akkagi d aɣyul, d amdan. D ambaddal si talɣa ɣer tayeḍ, d'une forme à une autre. Yettwabxaṣ. D lḥaǧa yilin tesɛa azal meqqer, tuɣal ur tesɛi ara azal. Abxaṣ yella, yebxeṣ, ma k-yebxeṣ Rebbi, ad tuɣal, d tinna ad tuɣaleḍ qel. Qel wayen akken voilà, telliḍ d amdan, tuɣaleḍ d aɣyul. D wagi, ibxeṣ-ik Rebbi, yerra-k d aɣyul. Yella widak-nni mi qqaren ibxeṣ-it, yerra-t d ibekki. Daxel n wedlis-agi n Afulay. Afulay. D ubxiṣen. Llan tlata. Yella lɛebd-agi yuɣalen d aɣyul. Daxel. Ssebba merra d aḥeckul. D aḥeckul. D aḥeckul i yerran amdan akka. Daxel diɣen llan kra akken i yemda, yiwen d l'avocat. Deg wakken yeskiddib aṭas. Yuɣal d amqerqur, gren-t sdaxel n ucbayli, nnan-as ɣenni tura dinna. Llan kra tlata nniḍen daɣen akka tteffɣen d imakaren, ukren, nɣan yiwen, uɣalen d iyeddiden. D iyeddiden i ikecmen, am akken d idammen yeččuren, d iyeddiden yeččuren d idammen. Mi uɣalen irkel kul yiwen, tuɣal teḥkayt almi ten-id-tessaki, uɣalen d akk d imdanen. Amdan-nni i yellan akken yuɣal d aɣyul, ad d-yuɣal umbeɛd akk d amdan. Win akken l'avocat-nni, ad d-yuɣal alamma d l'avocat-ines, ad d-yuɣal, ad d-ikkes deg umqerqur-nni, ad d-yuɣal d l'avocat. Tlata-nni, netta ara isellken aɣyul-agi, axaṭer liqal ṭṭfen-t, yuɣal d amdan, ṭṭfen-t liqal ɣer, amek akken ad d-isɛeddin di ccreɛ merra, uɣalen belli tlata-nni iyeddiden-nni mačči d netta i ten-inɣan, zeɛma-k-id d tuɣalin i yuɣalen d iyeddiden. Mačči d, axaṭer liqal ḥekmen fell-as. Aṭas meqqret temsalt, yeɛni, Afulay amek i yexdem. Yeshel aṭas ad d-yaf tamsalt-agi bnadem ma yeqqar-it akken ilaq lḥal. Nekkini wehmeɣ mi t-ɣriɣ ufiɣ daɣen d taqbaylit. D taqbaylit daxel, ama ara tettmeslayeḍ, awal yessefruri-d wayeḍ, ad tafeḍ d taqbaylit. Diɣenna, lḥaǧa nniḍen daɣen i yeswehmen, Afulay. Ẓriɣ ara ma steqsan imdanen. Yella daxel isem yeqqar Lucius i yiman-is. Yuslus. Lucius. Lucius. Ansi d-yekka Lucius-agi? Axaṭer daxel, ad tfehmeḍ ihedder-d Afulay i d-iheddren ɣef yiman-is s yisem n Lucius. D acu i d Lucius, d acu i d Afulay? Afulay yebɣa ad d-yini tafat. Lucius yebɣa ad d-yini lumière. Yeɛni d asṭerjem i yesṭerjem wagi, neɣ ɣer tlatinit, tlatinit, tmeslayt neɣ tlatinit. U Landor. Mačči? Yella wawal fell-as Landor. Landor. Aɣyul-agi d ddheb. Mačči aɣyul n ddheb. Ala, ur tesɛa d acu n wazal yesɛa, ma hni d aɣyul d ddheb. Aɣyul n ddheb. Amek d afabriki tfabrikin, winna d le veau d'or, le veau d'or, d tamsalt n Sidna Musa. C'est la Torah i d-tusa. C'est la Torah i d-tusa. Yawed-as le Coran, tinna tella daki. Mi tagini, aɣyul-agi ad ddheb. Ayɣer i s-yenna akka? Axaṭer wwin-d ad t-zzenzen weɣyul-agi. Aɣyul-agi-nni yesḥerb-it, yesteɛlem-as, yeslemd-as. Ma s-tiniḍ, ini-as ṣṣbaḥ lxir, ad ini s uqerruy-is ṣṣbaḥ lxir. Efk-d aqejjar, ad d-yefk aqejjar. S-ini, ini-d ala, ad d-yini ala. Atan yessen ad ihḍer. Ini-as, u annect-agi-nni merra drus. Ini-as, yessufeɣ-d, ḥacakum, daxel uɛebbuḍ-is, yessufeɣ-d ddheb. Netta iger-as tipyasin, imir-nni n lwiz, tiwiztin. Icca-yas tipyasin dɣa, u yerna, ad d-isufuɣ u yerna yesɛedda-t-id ɣef yiwen uwlat n tẓekkunt, d aẓekkun-agi-nni d azegzaw, leḥcic azegzaw yečča alammi yerwa, yessufeɣ-d, ad isfel lwesx-is, ad yeddu facilement. Ad s-iwet akkagi kan ar taɣmiwin-is, ad as-yini ha, dɣa ad d-iserreḥ. Ad d-ddunt tepyasin-nni, wehmen medden. Ha-t-an acuɣer i s-iqqar aɣyul-agi d ddheb. Dɣa yezzenz-it s sshala. Alors que netta, tinna d aɛmal i ten-iɛemmal s teqsiṭ-agi. Tura tiḥkayin-agi-nni i d-yellan akkagi. Tezmer ad tili ɣer Leqbayel simple, aḥerfi akkagi simple, la yezmer ad tent-ihder tigi. Ih, d ṣṣeḥ. Kini, mliɣ mecṭuḥeɣ, ma tuɣal tmurt, ttafeɣ akkagi imdanen, urǧin kecmen ar lakul, mi ma ttmeslayen, ttwehhimeɣ. Tteddunt-d lɛeqliya-agi llan di Apulée-agi, attan tezreɛ di tmurt n Leqbayel. Da, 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 am t-id-tjemɛeḍ, am nekkini tura iteddun aṭas, lḥiɣ aṭas di tmurt n Leqbayel. Mačči kan i d-iffeɣ wayagi. Ah, lḥiɣ tamurt n Leqbayel. Ufiɣ-d belli di tmurt n Leqbayel tella tussna temwezzeɛ. Tella tamiwin anda dɣa iban-d akkagi ɛinani. Gat yettura-yagi, iban-d akkagi wawal ɣef awal. Yekter. Ad truḥeḍ ɣer At Yanni, yella wayen i yeṭṭfen. Ad truḥeḍ ɣer idurar-agi n Micli irkelli, yella wayen i yellan. D acu kan, ilaq bnadem ad ifk tameẓẓuɣt, wa ad imaqel tiṭ iṣeḥḥan, ad yerfed acu yettmeslay umdan akkagi-nni, simple, aḥeqqani, daxel di tudrin, berra, deg izerban, ad tafeḍ amek i tedda taqbaylit. Yerna d nettat i d tasarut n ddunit. Ayen akkagi-nni i izerɛen di tmurt n Leqbayel. Yaɣ kan ad t-id-naf. Twalaḍ, mi acu yeswehmen, ad s-d-awḍeɣ tikkelt nniḍen. Nesḥassef, wissen ma yella d zzman i ɣ-iwten, d amezruy i ɣ-ikellxen, armi d-nessufuɣ imusnawen akkaki, am Igrikiyen, les Romains, suffɣen-d quand même les philosophes, le monde, l'Europe, et cetera. Nekkni, wissen ma yella d ddin i ɣ-isebken, yeffeɣ ayen yellan deg-neɣ yella, ahat nekkini umneɣ belli Iqbayliyen, Imaziɣen s umata, di tallit-nni, les Grecs, les Romains, la kif kif, les mêmes modes de pensée, même les dieux-yaki, le regard vis-à-vis de la religion, c'est pareil. Est-ce que d les religions i d-yusan après monothéistes i ɣ-ihudden ttexmam-nneɣ, neɣ i ɣ-iǧǧan ur d-nessufuɣ ara ifelsafen imeqqranen, nuɣal nhedder kan s Ccix Muḥend U Lḥusin, Si Muḥ Umḥend, Sliman Ɛazem, ad twaliḍ ɣas ulamma iɣenna, yecna la moralité aṭas, maca tikwal yettawi-d, yettagem-d imeslayen n taɛrabt aṭas, acku, akka i t-id-nenna toujours, Meẓyan Keẓẓar, ur nesɛi ara les concepts. I wacu ɣ-iǧǧan, wissen ma yella parce que nehna tranquille, qwan les colons fell-aneɣ, ur ɣ-iǧǧan ara ad d-nessuffeɣ notre propre école, notre propre pensée, neɣ d acu d tamuɣli n Ḥmed? Ah. Sbeɛden-aɣ, yeɛni ddunit tuɣal tessebɛed-aɣ ɣef tira n wayla-nneɣ. Ur d-nelha ara d yiman-nneɣ. Nelha-d d yiman-nneɣ, ad nsellek aqerruy-nneɣ. Tagi d tamezwarut. Tagi bac ad tsellkeḍ aqerruy-ik, d acu ara txedmeḍ? Ad d-tafeḍ ayen yugaren win i yebɣan ad ak-ikkes. Keččini, d acu i t-yugaren, i yugaren win yebɣan ad ak-ikkes? Ilaq-ak ad as-d-tekkeḍ sufella, ad as-d-teṭṭfeḍ taqernit. D acu? Nruḥ nerwel akk ar idurar. Deg idurar, d acu? Aṭas les dépenses ara tḍeggreḍ i wakken kan ad teṭṭfeḍ tarwiḥt-ik. Ihi, truḥ-aɣ leqraya, neǧǧa-tt kan deg yiles, nxeddem s tin n yiles, tmeẓẓuɣt, si deg yiles ɣer tmeẓẓuɣt. Akkagi i nḥureb fell-aneɣ cwiṭ-agi d-yeggran, d ayagi i iḥurben fell-aneɣ. Tarewla-yagi-nni ɣer tqucac idurar, yakk ur neǧǧi ara kra n later i s ara ɣ-d-fiqen amek i nleḥḥu, amek i nettfunksyuni, le fonctionnement-nneɣ. Medden ur ssinen ara, xaṭer nekkni nfaq-d. Ah, mi ssneɣ amek i iteddu, mi ssneɣ leɛwayed-is, mi ssneɣ nezmer-as. Amek Imaziɣen-agi ẓran akk amek i teddun widak i ten-id-ikecmen. Asgar-asen fiqen mliḥ, ssnen-asen amek ara ten-sɣeḍlen. Hna d nutni ggran d widak ttruḥun. Akkagi i tedda. D acu tura? Tura, d acu i ixuṣṣen? Tira, ad naru akkagi i nella. A wi yufan tili tura aṭas i nura. Tura yeččumun win yewwa tira, wi ufan ad nẓer, ad aseqsi wa yilin, d acu i yura Ḥmed. Ata da. Wagini tura ɣef. Atan wagi nessen-it, nwala-t, nehder fell-as. Ccix Lḥesnawi, nehder fell-as. Nejmeɛ-d imeslayen. Si leɛnaya-k tura yiwen am wagini. Ayen i d-yenna Lḥesnawi di tuɣac-is, kul taɣect c'est un roman. Tebɣiḍ ad teɣreḍ les romans s teqbaylit? Ddem-d taɣect n Lḥesnawi. C'est un roman. Taɣect n Lḥesnawi, c'est un roman. Yesɛa aqerru, yesɛa amek i tebda, yesɛa abbuṭ, yesɛa iḍarren, yesɛa iḍarren, yesɛa amek i tfuk. C'est un roman. Ɣriɣ les romans, deg yiwet n taɣect n Lḥesnawi, ttwaliɣ ɣriɣ un roman d'amour. Di taɣect. Tiyiḍ nniḍen, tinna lɣerba, ad tt-id-tafeḍ. Tayeḍ i k-d-hedder ɣef umezruy, tayeḍ i k-d-hedder ɣef, i merra c'est des romans. Tella tayeḍ wagi tura n Ccix Lḥesnawi. Tella tayeḍ nniḍen xedmeɣ-tt nekkini. Daxel-agi. Atan dagini, d yiwen Dris d wat taddart-is di Fransa. D ungal, tura d ungal. Nniɣ-as akkagi d ungal, mais di tidet, c'est un récit. D aḥekku. Nekkni s Leqbayel mazal ur nessaweḍ ara ad nexdem un roman. Nekkni d les récits, nḥekku. Nḥemmel ad d-neḥku. Le roman, icebbeḥ-it Rebbi, mazal ur t-nessaweḍ ara. Yesɛa kra n les règles, mazal ur t-nekcim ara. Donc c'est une nouvelle. Tura d ḥekku, d ḥekku, d ḥekku kan, c'est un récit kan. D ḥekku i d-ḥekkuɣ ayen yeḍran, la réalité, tidet, lameɛna s yiwet n lhedra, akkagi, s tagini i bɣiɣ nekkini. Donc, Dris-agi, d mmi-s taddart, akkenni iɛac di Fransa, ɣef acu d-teḥkiḍ fell-as? Dris d wat taddart-is. Dris-agi d yiwen i yeẓran akka timsal-agi i d-ḥkiɣ tura. Yeẓra belli d acu i ɣ-ixuṣṣen i wakken ad nili, ad nissin tussna, ad ɣ-tesdukkel tussna, d tira. Ma ayen akkagi nekkini, lǧil-iw ssneɣ-t nekkini. Ǧǧiɣ-as-t-id s tira, ad t-id-yaf. D timerna i nnerni fell-as, ad isnerni. Ma d ay yella ur s-tt-id-ǧǧiɣ ara s tira, ad d-gri, nniɣ, yenna-yas, nnan-as, ad tuɣal di qal uqal-nni, tigad-agi akk, timusniwin-agi akk i yeqqaren qal uqal qala. Tagini nekkni s teqbaylit, amar t-id-neǧǧ akkagi, ata tura wagini ǧǧiɣ-t-id, d ayen yeḍran kan, akken i teḍra, ad ifhem acuɣer i nessexṣer, u ad ifhem amek ara t-nekkes. Xaṭer yufa-d amek i sxeṣreɣ. Ad t-ikkes. Mi ur d-yufi ara ayen i sxeṣreɣ, d tuffra, d tuffra. Ur tettnerniḍ ara. Dagi ilaq-aɣ ad nefhem ma ad nili di tmura tiberraniyin. Nesɛa ttawil. Nezmer ad naru, nezmer akka i xeddmen akk dagini, daxel n wedlis-agi, yenna-yas yiwen, yenna-yas ur tettut ara, aql-aɣ di tmurt n Fransa, tamurt merra tetteddu ɣef ubrid n win yeɣran. Ihi, iyyaw ad neɣret. Ay, amek i ɣran? Axaṭer uran. Dagi di tmurt n Fransa, tamecṭuḥt, ad arun tamecṭuḥt tameqqrant. Ulac ayen ur urin ara. Ayen sen-ihwan ad aɣ-t-id-ssufɣen. S tira-agi, tezmer ad ak-inin, ad uɣalen ar lqern iɛeddan, ad ak-inin, hata d acu i yeḍran ass-nni. Ad ak-t-id-inin akken teḍra. Nekkni tagi truḥ-aɣ. Amezruy-nsen ḥkan-t-id, ama d Louis XIV, ama d Napoléon, ama parce que ttarun. Fkan-d Victor Hugo, fkan-d les Voltaire, fkan-d les Émile Zola, fkan-d aṭas ugad i yuran. Nekkni ulac. Ulac. C'est pour ça Amin Zawi, et pourtant mačči d aqbayli, d arabophone, il accuse Saint-Augustin, il accuse Apulée, il accuse Ibn Khaldoun, ugad i iɛacen di Tmazɣa, ur urin ara s tutlayt, s tutlayt-nsen ur turin ara, kecmen di tutlayin nniḍen, uɣalen wwin ismawen, leǧnas i ɣ-d-ikecmen, akken. Akka. Akken. Dɣa tuɣal d lɛeqliya umaziɣ, attan sdaxel n tmeslayt-nni, di latin, attan di legrek, attan daxel, am Apulée-agi, attan daxel d taqbaylit. Akka. Win iẓewren yerra-t-id ɣer teqbaylit, ad k-icba Rebbi d ass-nni d ass-a, ma yehwa-yak. Tzemreḍ. Twalaḍ. Ah oui, tzemreḍ ad t-id. Ayen nettidir, yedder-it Apulée, yedder-it, yedder-it. Yedder-it. Yesɛedda-t akken, d ayen akken i n tura. Taki d tamuɣli kan, neɣ d aḥric kan, ahat amezwaru ay yili, akken d Ḥmed At Tudert, yeččur uqerruy-is d timusniwin, d anect-agi ahat i ixuṣṣen nekkni s Iqbayliyen, a wi yufan ad nsekfel imdanen t-yecban. Mazal, tura waki d ungal i turiḍ, maca llan wiyaḍ, ahat, mazal ur d-ffiɣen ara, neɣ? Llan, llan, aḥric-agi-nni mi qqareɣ d tiḥjurin akkenni, d tafelsafit. Yeɛni tura, am ara nesteqsi, ad k-iniɣ deg wayen ttmeslayen medden. Selleɣ qqaren-d imeslayen. Mais d acu i d-qqaren yimeslayen s i d-ttmeslayen? Ttwaliɣ am akken d isefra yes-sen i xeddmen. Timecki ara sen-slen medden, wa fehmen-t, wa ur t-fhimen. Mais a keččini d iyi-d-isellen, tnudaḍ ad tfehmeḍ imeslayen. I win ara k-id-yesteqsin, ad k-yini d acu i d-qqaren, d acu ad s-tiniḍ? Ahat ad s-tiniḍ wissen. Ala. Ruḥ nadi di tmeqbert imeslayen, dinna ad d-tafeḍ lmeɛna-nsen. Ad ten-tafeḍ d imeslayen yemmuten. Mais d acu i d imeslayen yemmuten? D wid ur neṭṭafar ara wid ten-id-yettmeslayen. Ha-tt-ah tmeqqrat irkel. Ad d-tiniḍ imeslayen, d imeslayen-nni ara k-inekkren, ad k-inin ur telliḍ ara deg-sen. D tagi akk i d tameqqrant. Am ara k-ḥasben imeslayen ara d-tiniḍ. Ad d-tiniḍ, ha, nekkini ur ttakreɣ ara. Ha, d-iffeɣ zeɛma kečč tettakreḍ. Nekkini ur skiddibeɣ ara. Ha, zeɛma keččini teskiddibeḍ. Nekkini a xuya, tranquille. Zeɛma kečč mačči tranquille. D imeslayen-nni ara k-inin ala ur telliḍ ara din akka i d-teqqareḍ. Voilà. Ih. D kečč ara ten-id-yinin, nutni ad ak-inin ala, ur telliḍ ara. Akka. Bayen ttmeslayen, axaṭer selleɣ qqaren kan imeslayen. Zeɛma kečč ur yelli ara. Nadi di tmeqbert imeslayen, ad tafeḍ lmeɛna-nsen, ad tafeḍ d imeslayen yemmuten. D acu i d imeslayen yemmuten? D wid ur neṭṭafar ara wid ten-id-yettmeslayen. Llan wid ideg d-teffɣen imeslayen, amek akka d-ttmeslayen. Sellen-ten medden, fell-asen ttmesteqsayen. Qqaren, as d acu i yebɣa ad d-yini deg-sen? Ahat d aya neɣ d ayen nniḍen. Wa jebden awal, ssulin-t d asawen. Ṣubben awal almi t-rekḍen iḍarren. Lmeɛna n wawal iɣef steqsayen, tedda-d deg umeslay mmeslayen, lamma ugin fell-as ad msefhamen. Ur myefken ara lḥeqq n way gar-asen. Akken ad fruɣ gar-asen, ilaq ad asen-d-xelqeɣ amawal imeslayen. Ma yella dɣa d ṣṣeḥ, nekkini ẓewreɣ u d anaẓur deg imeslayen. Waw. Afi tura, ad k-id-slen tselleḍ, theddreḍ, ad k-inin, ah, izad-as lḥal. Alamma iɛedda tilas. Wa ad as-yini, ur yeswi ara yakk, alamma rekḍen. Ziɣen ihi ilaq ad nekkini ad asen-d-xelqeɣ un dictionnaire des mots qui va expliquer d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ṣafi d ccɣel ameqqran. Ihi, tuɣal tewɛer liḥala. Mais ilaq ad nemmeslay fell-as. Mass Ḥmed At Tudert, ma nettaf ameslay ur nkeffu ara yid-k. Akka. Ur nebɣi ara ad tḍul tedwilt-agi, wakken ad tt-walin, axaṭer tura ayen i ttɛeṭṭilen ur ttwalin ara aṭas lɣaci. Maca, imeslayen i d-tenniḍ yakk akka tura, ambaddal n tektiwin-agi i yellan gar-aneɣ, d ayen ad d-isbeggen belli taqbaylit teǧhed, tezmer, tezmer acu kan, tasuta-agi-nneɣ, ilaq ahat ad nruḥ amek ad d-nesnulfu imeslayen i iwulmen, mačči ḥaca imeslayen, ad t-id-ɛawdeɣ akka i t-id-yenna Meẓyan Keẓẓar, nxuṣ les concepts, les concepts philosophiques, les scientifiques, littéraires, llan akka irgazen d tlawin ixeddmen ɣef wanect-agi di tussna, ladɣa l'informatique tura am Samiya At Belɛid, tafizikt, Deḥman At Ɛli, tafelsafit tura Meẓyan Keẓẓar. Maca umneɣ belli ahat la nouvelle génération, acqirrew neɣ le défi ameqqran i d-itteddun, d akken ad d-sersen imeslayen iwulmen akked les concepts iwulmen i wakken ahat ad nessewjed iɣerbazen-nneɣ uzekka, ad ɣ-iǧǧen ad nemmeslay akk timusniwin n umaḍal, n tudert, n tfelsafit, n tussna, n teknulujit, s teqbaylit. Annect-agi umneɣ yis. Neɣ akka keččini, Ḥmed? Yerna ad ak-d-iniɣ belli atenta ara ttnejmaɛent yiwet yiwet, mbaɛadent, ara tteddunt ad d-mlilent weḥd-sent. Lqudra, yiwet n lqudra akka-gini i yellan, l'atmosphère, neɣ terrestre, les ondes positives, llan, llan. Ala tteddunt yiwet yiwet, ara tteddunt ad d-nnejmaɛent, ad xedment leɛǧeb i ugdud-agi-nneɣ. Yak win yellan di kerkas n zik iruḥ, ad iruḥ. Weḥd-s, weḥd-s, weḥd-s. Weḥd-s ara yuqem, ayen yenfɛen ad ismenṭeḍ wway gar-as, am zzit ɣef waman, ad yexdem, ad yexdem abrid-is. D ayagi ara d-iteddun tura, si ar zdat ara d-iteddu. Ara d-iteddu wayagi-nni. S leɛqel, s leɛqel. D imeslayen yiwet, yiwet. Tanemmirt a Ḥmed, tanemmirt aṭas, aṭas. Akka, ẓer, ula keččini a Raṣid, ula keččini txeddmeḍ ayen yugaren ayagi i xeddmeɣ akkagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i d-yefka Rebbi ṣṣeḥḥa, i d-yernu lehna. Tanemmirt. Ad isdum Rebbi taswiɛt. Tanemmirt. Ma yili umaynut, ad k-d-nsiwel. Mi wejdeɣ, d ayen yelhan. Ihi, ma d kenwi, kemm i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.